hirit. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Nasa linya mga tugang ang dagdag na report kay Baan Mega Force Patrol. Pinapanginutan po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Yes, BP maigpit na ipigpapagiramdom ni Kapitan Mia Alimanya kan Barangay Anuling sa mga mag-aragom-agom na bawal mag-love making sa evacuation center, mas lalong bawal magpumirit mag-uli sa 6 km radius danger zone dahilan sa nagtitindian ragubnob kan bulkan, delikado. Maski puro pa paano, dahil talaga po pwede siring na sitwasyon dahilan sa abnormal pa bulkan dahil talaga pwede para uruli-uli tabi bibi. Basta do sa punong barangay kung talagang dahil na kayang tagalan aram na so pangangae po magsikreto magtaram sa iya tawiling man sindang paunrahan palaugon pa sinda sa mga short time na room mga 3 hours na okay na kung sa iniman ang tugon ni Mayor Caloy Baldo siya na ang ma-sponsor basta ang importante so tunay na agum ang kaibahan. Naiintindihan man ang bagabagay na ini kan alkalde sa pagsabing party ini kan need in sarong tao sa ibong kanday man in conjugal room sa evacuation center sa Tagaytay Elementary School magtaram sana ang gusto mag-avail sa pagsasabing ang kondisyon kan bulkan talagang gariday panin indikasyon na pasiring sa normal and sige pa ang ragubnob kay ni lalo na sa banggi asin sa maaga tabi pipi. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa aram mo tama itong pigisabi ni Jimmy, pigisabi niyang ragubnob na yan. Ngunya na agad yun, actually sa total, nagimata ako 4:30, alas 4:30 ako nagimata, medyo naloy-haloy kita, may pigahanap ako na, di ko na kususi ka na auto ko. Di ko alam mo sa ko na ibugtak, di sabit ko pa rin naman sa gilid kang kusina. Ngunya na aga, makusugo na ang kwan, nakusugon an ngurub-ngurub kang bulkan talaga nadadangog ko malangan isinirip ko ta baka nga ko ining ining nga kong ngurub-ngurub na ini baka kung iba na baka nagpuputok na sana daiman makusugon ang kuan ang ragubnob kang bulkan tabi ngunya na pag-aga pigisya para si rip ko nga ni so so dinalaganan kang lava medyo harayo dati na dinalagan kan mga nakaaging aldaw araw po ka ng sitwasyon. Medyo nakakakig-kig man ang gata. Pagkagaga baga, silensyohon. Kaya, magpreparar ha. Sabi kan Fivox, mga tugang, baka. Tara mo pag nagragubnob yan, mga tugang nagdadalagan hali sa crater hali sa itong magma, nagharani po yan dyan sa crater kang bulkan. Susug yan mga tugang sa ulduyaw na baga, sumagmayaw na talaga ta. Malangan isig ang busol, asig ang ula, no? Ang apod baga ang Fivox, effusive eruption. Actually, nasa eruption stage ngunyan, mga tugang an mayong volcano. Kaya alam ngunyan aga, nadangog ko talaga na kwan uning grabe ang ragubnob ngurub-ngurub nagungurub-ngurub mga tugang ang bulkan mayon kaya di na magpara urulo diyan ki basta-basta kung medyo iabot ki alingahot magduman sa mga hotel kung saan dyan di ba na si Ayor ng Tigyor wala man kita ano nang tig ko tabi tiyo lamang tumyor. Mapahublas lamang tabi kita yor. Mapahublas. Karen Ala, nasa linya. Karen, good morning Karen. Yes, good morning, Vic Henry. 12 ng mga estudyanteng atleta sa probinsya kan Albay ang presenteng pinag-ensayo o nakapiringer sa pinakabagong Albay Sports Academy na nakalukar dyan sa tradisya ginubatan kan Albay na pinaglansar pa sa nakandibyan na probinsyan kan Albay kan sinakaaging aldaw.
Iyan dito ang ipinaghiras na impormasyon ni Mr. Soy Lantena, ang tagapagtaram kan Schools Divisions Office kan Albay. Kung sa sinabi na ang presenteng nagtitinir sa akademyang ini, mga medalist na sa palarong pambansa sa tawat na athletics na pinagsusuporta rin kan probinsya asin division na magkaigwa ni formal na training venue asin pasilidad sa pag-irensayo. Sigun tabi dito kaya Sir Tena, nakatiringer ini sa ilarom kan specialized curriculum kan DepEd. Tangani na pagkatapos kan eskwela sa hapon, diretsyo na ining magtutraining sa kawat bilang makusog na paghasaan na sa mga inikan dibisyon sa mga haharang pagkakalang competition sa kawat. Bali initialmente, sinabing igwa na ining duwang instruktor na nagtuturo digdi. Asin digdi na ining mga atleta nagtraturog. Sinabing kompleto man ini sa tubig, kuryente, asin ato pang servisyon pangangaipo, mantang may separadong kwarto ang babae asin mga lalaki. Mantang pinagtatarget man na mapadulda-kula ini, tangani na makaakomodar nin dulda-kulang numero ini ng mga atleta na pagsasanayon sa mga sports competition. Ayun. Okay. Yan, nandito at kanan ala, DCGT News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Mientras tanto, nasa linya, mga tugang dagdag na report kasabay si Angel Mustasa. Angel, good morning Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning ko yung mga parantabay sa mga dugang tapang bareta. Ipahiling sa publiko ang mga beripikadong informasyon, ibalik ang mapagkakatiwalaan asin may kredibilidad na pamamahala asin hayaan ang katotohanan bako politika, panggigipit o pansadiring kaginhawahan ang maging giya asin maging basihan sa desisyon. Ini VP Henry ang pangakudan ni Albay Chamber of Commerce and Industry President John Glenn Lee sa Albay Electric Cooperative sa ginibong press conference kasukapon VP Henry na pinag-organisar kan Philippine Movement for Climate Justice o PMCJ. Sigon kay Lee VP Henry, dapat na ipresentar sa publiko kan kooperatiba ang komprehensibong audit sa presenteng financial operation, manuho sa technical operation as in governance, partikular na VP Henry ang patungkol sa maabot sa 6 billion pesos na pagkakautang kaini. Dagdag pa niya na diretso kan kada miyembros kan miyembros konsumidores kan kooperatiba ang maaraman ang breakdown sa nasabing pagkakautang, partikular na kung pira VP Henry ang principal na utang, pira ang interest, penalties, power supply obligation, asin iba pang dapat na mabayadan asin napaano tanag-abot sa siring na kantidad ang utang. Yan sa pilinaw man VP Henry Nili na daiman sindanin posisyon patungkol sa nagbubutuan na hururon patungkol sa privatization ka nasabing kooperatiba, asin ang iba pa alagad ang pigtas o wanin danin doon, makakapagtao ba ininin maaasahan na serbisyo, magiging patas, mapoproteheran ba kaini ang kapakanan kan publiko, magiging transparent ba ini sa ley o basado sa ley, asin may paninimbagan sa pagsasabing ang pagkakaigwa VP Henry nin marhay na serbisyo sa kuryente ang makakasuporta sa kada negosyo, kada empleyado, kada harong, asin mga investment na pwedeng makapag-inganyara pasisiring sa probinsya. Sabi niya, ikot ko lang VP Henry ang sa iyang payag, our position is simple, show the public the verified facts, restore credible governance, and then allow everything, not politics, pressure, or convenience to intervene the path forward. Kaya VP Henry, sarong grupo ni na nagbubusol ng renewable energy ang nagpaapod man ni na press conference, manungod man iyan VP Henry sa ururundig din na nagbubutwa na manungod sa privatizasyon ka na Albay Electric Cooperative. Asin saro duman VP Henry sa na imbitaran na magtaram iyo na presidente kan ACCI na si Sir John Glenn Lee. Ayun. Okay. Yan VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat Angel sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, mga tugang dumang kita sa kinamugtakan ni Pading Alar Mario. Good morning Pading Alar, ang latest dyan. Naghanap na sana pa din in proseso bago magbidding tanganing may pagpadagos na ang proyektong patubig halidigdi sa Barangay Binavista
pasiring sa mga pagtaraning na barangay, Siringkan, San Francisco, Tagbakong, Bariis, asin Bangkirwan. Yan ang pikilaoman ngunya na taon dahil may aprobado ng budget hali sa city government, lusot naman ini sa Sanggunian Palunsod. Pinasarian ni City Councilor Lau Beltran, Chairman kan Committee on Appropriation, parte kan supplemental budget na 500 million para sa manlain-lain na mga proyekto kan syudad, asin mga barangay. Basic need and tubig, kahaloy ng pigkapangarap, lalo na kan mga taga-digdig sa southern part ng Legazpi. Ang water source sa Buenavista, dinevelop ini kay Tupa sa paagiman kanako Bicol, alagad dahil na ipagpadagos dahil ang budget hali sa gobyerno nasyonal, parte kan tinakras kay ito ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nangihinayang ang city government, si Mayor Siam Ismail, kaya pigumawot na mag-alokar na sana o binawot na magalokar na sa syudad ng budget para may pagpadagos ini. Approve na yan sa Sangguniang Palunsod, mahanap na sana ng proseso para may pagpadagos na ang proyekto. Iyon, okay. Yan pa yan, bungkaras ka na informasyon, digdi sa Southern Pagkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa mga dagdag na report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Mientras tanto, 5:31. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Ramon tadaw mga tugangan, mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force kaya si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base kan DCGB para po sa mga headlines ngunyan po nga daw. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantaway, Eden Sunyan. Primerong anomnal daw kan trial, naging matano sigon kay Senate President Win Gatchalian. Senate Impeachment Court, nagpagiramdom na pwede ning magpataw in contempt sa sisay man na mabalgar sa rules. BP Sara Impeachment Trial, posibleng mabot sa primerong quarter kan 2027. Grabe. Sigon kay Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reginald Tonggol. Ala, uwi ko na di. PBBM, naganda na sa sayang sasabihin para sa SONA, pantang medical team, ambulansya, nag-standby sa kalimang SONA ni Presidente Marcos. Nori nga na ang panitabi. Operation July 27. 27, Monday. Okay. Roger, last Monday of the month. Operation Romanov, malinaw na patakot kay Presidente Bongbong Marcos, sigon kay dating NBI Director Jaime Santiago. NBI Director Melvin Matibag, kumpirmadong maampang sa impeachment trial sa Martes. Pantang Malacanang, naglalaom na daing magiging drama sa pagtukar kan impeachment trial sa issue kan confidential funds. Saro sa kuduang testigo sa confidential funds, iampang bago matapos ang Hulyo, sigon kay impeachment court spokesperson Attorney Reggie Tonggol. Pahayag kan magtugang na Cayetano sa pag-imbestigar kan NBI sa 2019 SEA Games. Anomaly, respeto kan Department of Justice. Senador Alan Peter Cayetano dahil dapat na mag-intimidate sa investigasyon kan NBI sa 2019 SEA Games. Secretary Vince Dizon, naloy nang na-absuelto sa SEA Games issue, sigon man sa Malacanang. Mga motorista, antabay sana. Abo ko na nga mag-antabay pa di. Di na ako naghiling sa pump. Antabay sana ta. Pero, big time oil price increase na maabot na si Mana. Hindi na nga ako naghiling sa pump. Sige, sa nagkarga ako. Pero 500 sana. Sa nakalis na tulong aldaw na trading, uminabot na sa 10 pesos. Ano minto kan kada litro ng diesel. Ano na kung may palugod ng lugod biburo balbala na magkatarapos na lugod yan. Biyo pa nga, biyo na. Ano yun nun? Ano na yan? Dahil na negosasyon pa de. Nawala na sa negosasyon na de. Dahil na. Nawala. Nawala sa Roron. Dahil na kinasyon na nagiging mediator ngunyan ta. Dati ba sa Pakistan may guson? Dahil na. Ibang nagbabalo Qatar. pero arog ka na ang sitwasyon. Siyang balyuan ki
Ano yan? Palugtok. Nagururon ko ng pigtataramba ko pag namin nasi relinsyo. Masiramon mga ano na tumagiktikon. So, yan, living ang sitwasyon. Ang final ka yan, Oo. sa Lunes, Saka, kung tira talaga. yun na yan. Titanglay lamang ako. Okay. Maalipot na naman ang dalaga ng kabayo. Pero hagara sa nakita kayo naman dyan sa may ko naman, sa kanto, o dyan sa may. Hanggang dyan ka naman sa nasa may puro-puro kantulay ka na rin ba? Yan. Okay. Oo. Alright, VP, yan ang guidelines sa Kampiwais Enterprises. Anak po sa na Mr. and Mrs. Paul and Marisa Calio, dyan sa other side, Legazpi City. Basta radyo, ipiwaisin yan. 24/7, konektado ka mo sa inman sa mundo. From Newsway, sinipo si Martila. Good morning. Good morning, Paring Mar. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, Tabi Paring Mar. Salamato naman ay sa mga headlines ko niya na pag-aaga. Sandali lang, Joshua. Kay puantang apudan ang pag-asa para po sa forecast ngunyan pong morning didi po sa tuya na programa. Yan. Tawagan natin ang pag-asa. Pag-asa Legazpi. Magandang morning, Tabi. Oras natin 5:36 na sa Morning Hirit. Asin po sa GB. Good morning sa mga teachers natin Ang satuya tabing mga teachers ngunya na pagkaaga. Mga naghanda po para sa pag-eskwela. Ngunyan aga. Naladangog ko sa mga estudyante. Nasabot ko ang mga estudyante junior. Aratabon dyan magluluwas. Before 5 nagilakaw ng estudyante. Good morning, Tabi Amigong Melvin. Yes po, sir. Yes, sir. Ano po ang latest forecast ngunyan na pagkaaga? Hindi po sa tuyang programa. Go ahead. Diyos marahay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Macedas, sa mga taga-DCGB, asing sa gabos na taga-pakinig, asing taga-subaybay kan DCGB, sa inyo na pet sa Holy 7, 2026, sa aldaw ng Biyernes ng pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon, Southwest Monsoon o Paros kang kabagat, ang padagos na nakakapekto sa pinakapuro kang Norte kang Luzon, mantang diglis sa Kabikulan, magiging bahagyang panganuron sagkod sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot kang localized thunderstorm. Ang paros ay maluya sagkod moderato na hali sa sursulnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin karigatang kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Mantang sa inyo na pagkaldaw, mayo man kitang nahihiling na anuman na route kang panahon, araw kang low pressure area o bagyo na maaaring makapekto sa tuya sa masunod na tulo sagkod 5 aldaw. Mantang temperatura bigla umang poon 26 sagkod 33 grado sentigrado. Kasi nangal daw ay nagsirang kasumagong alas 5:27 ng pagkaga. Kasi masulnog pat yan na alas 6:16 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:38 ng pagkaga. Ini sa Melvin Almohela reporting live, aliligdi sa DOS, Pag-asa, Legazpi. Salamat, Tabi Amigong Melvin. Mabuhay ang pag-asa. Welcome po, Sir Henry. Salamat and God bless po. Alright, thank you, thank you. Yun magayon ang panahon tango niyan Dahil Tabi ka naman na problema na pinaghampang ang satuyang nasyon, asinan satuyang Bicol Region para sa na klaseng sakuna sa natural na disaster. Alright? Nasa linya mga tugang Joshua Bino, Ramon Taruan nagdagpang Bareta, hali po dyan sa Luwais. Hello Joshua, good morning, go ahead. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Bagoan sa kuyang report, batiyong kuning happy birthday. Si Tatay Alejo Balitian, Kanlidong Santo Domingo Albay. Ano nga pangaran? Alejo Balitian. Ayun. Happy birthday. Tabi sa imo, bossing. Kaya nang edad niya ngunyan? 50 plus. 50 plus. Halos palan kay edad ko lang. Teko lang.
Kay edad ko lang pala. Diyon Iyo. kusog daw tabi diyon. Nagluya tabi diyon. Kusog sa monitor sa lao. Kusog daw tabi diyon. Kusog daw. Sige pa. Sige. Sige pa tabi. Sige pa. Di man kinagluwas. Nawala lugo. Ay. Garo okay na. Sige. Joshua. Aha, okay. 50 plus. 50 plus. Okay. Okay. Ano mensahe mo? Ingat lang palagi. Tama yan. Tama yan. Mas maray na. The shorter the words, better to understand. Correct. Di ba? Kisa labaw lang ang sinabi mo. Doon sa sinabi mo, pwedeng may magagamit kontra sa imo. Dalo ba magpaliwanag? Sagom baga de, sagom. Ang napat halipot sa natabi Diyos ba ang simbag? Nata. Magin sa syuta. Ang simbag mo, bako de ka magparataram kay halaba uno na paliwanag. Pag hinapot ka, halibang, sa kahali, sa Legazpi, araw sa nagkaya. Di ba? O, ano ang kinaon mo ngunyan? Kwan lang, sarong maluto, sarong gulay. Araw sa nagkaya. Pag halabaw na sinabi mo, habang naghaloy, ang paliwanag mo, baka may magamit dyan ng mga tataramon kontra sa imo. Nasa kung ibilin siya. Anything you say may be used against you. Dako lang problema niya. Happy birthday! Okay, sige, go. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, saro sa mga mayor na andato, nin sarong ospital, iyo BP Henry, an para makasalbar nin buhay. Kundi sarong pamilya BP Henry, anday mapugulan magkulog ang buot. Sa sarong ospital sa Premier Distrito kan Albay. Particular na BP Henry, Siga Memorial District Hospital sa siyudad Can Tabaco. Ang pamilyang ini BP Henry, halik man dyan sa 1st District kan Albay, as in naka-istoryaman sa DCGB News kan sa indang mamundong eksperyensya. Kung saan ka nakaaging si Mana BP Henry, igwasinda nin pasyenteng aki sa ditpa. Ang nangyari, tigkukumbulsyon, sabi BP Henry, dinalagan ninda sa naunang bita ng ospital, alas 9 ang banggi, namumuti na ang mata, alagad sigun sa inda, nasikasong makalaog sa ER, alas 11 na, tapos, sigun sa inda, BP Henry, susog sa description ninda, dahil man niya sa pagtuyaw sa ospital, kundi gari sa pag-iling ninda, nakulangan sa ipigtaong serbisyo para duman sa pasyente. Kaya napiritan si BP Henry, kinaumagahan, bumalyo nin ibang ospital. Sa pribadong ospital na, sa siyudad Can Tabaco. Yes. Nagtinirman sinda dumaan nin tirang oras, sagkod sa nakapagdesisyon naman, bumalyo naman nin saro pang pribadong ospital, digdi na sa Legazpi City. Sagkod na digdi na tabi BP Henry, inagaw ang buhay kan aki na pasyente. Kung sa indang, big-istorya nindang sa indang experience sa DCGB News, bako para tuyawon pa itong ospital, particular na Ziga Memorial District Hospital, kundi para lang may istorya, may paabot sa kung si isay man, halimbawa sa nanunungdan, na pwedeng makatabang para mas lalo pang mapakarahay ko ta ang serbisyo kanaon ang bita ng ospital. Kumbaga, kung may makaabot na pasyente, nagkukumbulsyon, nag-aagaw buhay, kuta na matawan tulos, nin marikas na atensyon. Asigun sa enda, imagine ang taso na ngaya, kung poon sa poon, pagdaraha, nasikaso ng marhay tulos, baka ngaya buhay takota na sa pasyente. Kundi sa ngunyan BP Henry, paragos na nagbumundo ang pamilya,
sa pagkagadan kan pasyenteng aki tabi BP Henry. Aha. Kahit iyo yan, so naging istorya sa satuya. Kasi kung sa inda, ang apudan, baka mariparo, mapakaray naman ang serbisyo, tanganin ng dayman maisip ka ba? Tagari nauhudyan ang naunang bita ng ospital, Yeah. pagabot ni BP Henry sa development. Tabi BP Henry, dagdag na tong istorya, kay ba si Boy sa mobil, Josh Mobino, CCTV. Salamat, Joshua, sa report. Hali dyan sa Aluwas. Ay, bakit ibang napindot ko? Sandali lang. Iba ang satuyang napindot. Ito. Nagdadangog ka mo. Sige. Morning hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hello, good morning, amigo. Yeah, good morning. Let's talk, let's mistake. Yeah. Tanganing, tayo kabasaan kan, Miranda rights. Iyon na nga, tak pag napasala ka, diyan pati, pag napasala ka, wala diyan kay mga joro-jo process, amigo. Maray kon Henry rights. Oo. Nakon Mrs. Rights. Kaya nga, kung Henry rights, gentle sana. Yeah, okay. Hindi, tan Mrs. Baga, pirming right. Always. Para ba niya? Sa CR. Minapon ka pa sana, convicted ka na. Kaya nga, doon mo sa CR, nakalabo ka naman, mali. Pag lalaki, mali. Mali. Pag bumae, laging tama. Lagi. Okay. Karay. Ata na, iyong sabi ba niya. Okay. Sige, Bigo, salamat. Alright, happy birthday po ka. Ay, sandali. Good morning sa mga watchers. Mga watchers. Bigo akong nahiling na pelikula, The Watchers. Yan, ha. Ini mga watchers pa rin sa tuyang social media. Good morning. Nako. Nakulong kitang parantabay. Hindi ako nahadit. Nakulong kitang mga viewers. Natalo pag minaputi ako ki Purmata. Ruby Doke, good morning tabi dyan sa Barangay Kabalwaon, Ginubatan Albay. Sabi ni Marie Clavo, good morning daw. Salomon Shirley, good morning tabi sa Maroroy, Daraga Albay. Ha? Good morning sa mga taga Maroroy, Daraga Albay. Sabi man ni Veronique Gomes, good morning Tabi, Sir Henry, God bless. Good morning Tabi, Madam Veron Maraynaga. Emilina Ludana ng Bagong Bayan, Daraga Albay, good morning. Cindy Nieva, good morning Tabi. Happy listening from Baligang, Kamalig Albay. Sabi man ni Ruth Nocedo, good morning Merciel Operio, pabati po dyan si Job Operio, birthday po niya today from Operio family. Happy birthday po. At saka good morning kay Gemma Bendanya from Santo Domingo Albay. May mga clap na emoji si Madam Gemma. Gemma Bendanya, good morning. Cheryl Azores, good morning daw from General Trias, Cavite. Mading Silvia Arboleda, good morning Tabi Madi. Alex Amante, nasa Bangkirohan, good morning. Nasaro ko ngayong agom kay Ate Rina. Good morning. Tama yan, Migo? Saro sanan agom. Tama yan. Susan Garay from Morera, Ginobatan, Albay. Eric Barado. Day makaagyan tubig. Tabarado. Good morning po. Lalaine Trinidad, yan. Good morning daw. Lads, bueno lads, pabati po sa Sinansi Tangway ng Sipi, Daraga Albay. Alright, sige. Ha? Good morning. Sa tuya, tabi na mga, mga birthday. Mamaya, ibigilita sa mga may birthday. Ngunyan po nga daw. Dagdag karaman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Dagdag karaman mga tugang sa morning hirit.
Mga dagdag karaman, mga tugang niya na pagkaaga. Ito. Aram daw nindo mga tugang na an bako gabos na taba maraot. Ako agree ako digdi. Tamay mga tao talagang nagtataba na bako man maraot. Not all fats are bad ones. Yan. Bako na gabos mga tugang nataba maraot. Yan. Sigon sa informasyon, asin po sa satuya mga tugang na research, iguan din tulong klaseng fat. May 3 types of fat. Yan. Number 1, monounsaturated fat. Number 2, polyunsaturated fat. Number 3, saturated fat. Yan. Siguro unsaturated fat. So talagang nagabos diyan sa lawas mo, so taba mo. Hilingon tada kung tama sa kung duda. Ang monounsaturated fats, siring mga tugang sa olive oil. Yan. Sesame oil, canola oil, almond oil, flax oil, and fish oil are good fats. Talaga? Ngayon ko lang, nguyan nga naaraman. Ako baga, fish eater ako eh. May ligon tabi ako magkaon kay sira. Maski anong sira. Monounsaturated fats tabi, olive oil, sesame oil, canola oil, almond oil, flax oil, and fish oil are good fats. Inida tabi may pigapod na essential fatty acids na iguanin omega-3 and gamma-linolenic acid. Ini po mga tugang nakakatabang para sa brain development and function, vascular health, proper immune function, skin health, fertility, and normal physical development. Oy, maray palan ini. Ano man ngayaan fully unsaturated fats? Unfully unsaturated fats, mga tugang iyo tabi ang hali sa mantikilya. Mantikilya, bako ang Bicol kan mantikilya junior, yan na margarine, bako mantikilya na puntagaan. Hydrogenated safflower oil, sunflower oil, and corn oil, among others. Yan. Inida tabi may laog na essential fatty acids. Pero ang fats na ini highly refined. And iyan po mga tugang may nakapalaman na trans fat. Nahali sa mga vegetable oil asin mga pigapo iyan na hydrogenated para tabi iyan asin iyan da tabi mga tugang nakuha na iyan madaling mag-spread sa lawas, which is implicated in heart disease and cancer. Ay nako, iyo palan. Adi, may kwan siya, medyo may problema palan ini, napig-apod na fully unsaturated fat na hali sa margarine, safflower oil, sunflower oil, and corn oil. Yan. Pero ano databi mga tugang bad fats na pig-apod? Uni tama palan sududa ko. Ang bad fats databi yung pig-apod na saturated fats. Buda trans fats na napoprodusir hali sa mga prinito. Yan. Mga deep frying. Tama bang Bicol ta? Siri nga niya sa butter. Yan. So palaman na masira mo noon. Palm kernel oil, peanut oil, coconut oil. Kaya baga pag medyo nga niya, oro ay blood ka, kapag para pagkaong kiprinitong hali sa oil na sa gata kanyog. Tapos lard, yan. Ang bad fats na ini, iyo tabi ang nakakapalangkaw kan sa tuyang cholesterol and triglyceride levels na minakausa po nin posibleng heart attack as in stroke. Kay puanda, tabi na iwasan ta ang siring na bagay. Yan po mga tugang sa tuyang dagdag kaaraman tungkol sa tulong klaseng fats, mga tugang na pinagkukonsumo ta oral. Ano nga yon? Pakiulit nga. Follow after me.
Class, follow after me. What are the three fats? What are the three types of fat? Yan. Please, again, please enumerate the following. Monounsaturated fat. Yan. Number 2, fully unsaturated fat. Number 3, idudataben very bad na fat, saturated fat. Yan. Alright? Yan po ang mga dagdag kaaraman, mga tugang mo niya na pagkaaga sa Morning Hirit sa DCGB. Paningit sa Morning Hirit. Oy, happy birthday sa mga birthday celebrants natin. Ngunyan pongal daw. Happy birthday, sabi ni Madam Melindawi. Good morning, Tabi, sa gabos na mga listeners. Ngunyan na pagkaaga. At saka, Henry, good morning, Tabi, sa imo. Happy birthday sa kuyang agom na si Tony. Halik kay Linda. At saka, good morning daw. Tabi sa gabos na mga paraantabay dyan sa Kidako, Daraga Albay. Kadakol tang paraantabay dyan. At saka good morning daw sa mga paraantabay sa Nagsya, Santo Domingo, Albay. Salamaton pong maray. At saka may rasanet. Hay na nga ito. Good morning, Mr. Maceda. Pakigrit. Ay, ito. Good morning, Idol. Grabe man si Kuana. Sabi ni Benji Dapugi, good morning, kamigo. Good morning, Tabi sa imo, ha. Regards kay Agnes Manay, Agnes Mape, Madam Amamada Esplan, and Ophelia Maravilla. Ha? Good morning na. Sige, uy, happy birthday pala sa kay Kwan. So sa kuyang Ihado, ang Ihado ko Junior, saro pa man sa nata. Dahil pa ba nagtango so saro kung kaon niya akong ninong. Dahil pa man nagtatango so saro kun kokaw niya akong ninong, pero ining sa ining lalaking ini, kaya okay na siya, naninong niya ako, Junior. So, saro, dahil pa nagtatango dahil pa sako nagtatango. Kaya, pero, ang nga po sako ni Papa niya nga ni, padina. Si Denver Balana, happy birthday. Padingdan, buda kay Mading Nunet. Good morning, Tabi, Madam. Sir Dan and Mading Nunet, happy birthday, ha. Pakisabi kay Denver, happy birthday, ha. Happy birthday kay Denver ngonya na July 17. Yo, happy birthday. Ini si Denver, gari okay na siyang ninong niya ako. Saro Tabi Padingdan, buda Ma'am Nunet. Sir Dan, buda Mading Nunet. Garo nag-approve pananinong niya ako. Pero so papa niya, buda si mama niya, gari ka po sa ko, madi naman. Problem taton, sisingilon ako dito taon. Pag uminabutan ni sa stasyon, sisingilon ako kay niyo. Ngunya na aga. Alright, sige, happy birthday na lang, ha. Si Denver po, so boyfriend ni Juan. Boyfriend ni Jasmine. Birthday ko niya na aldaw. Happy birthday po, Denver. Pulis na ini. Alright, sige, happy birthday. Tabi, regards, Padingdan, Ma'am Nunet. Ako baga aramuan. Siguro, nadagong mo na ko ng paborito ko. Ade. Karaman sana po, karaman lang. Sige, happy birthday, ha, kay Denver Balana. So, boyfriend ni Jasmine. Si Jasmine kaya di pa sa ko pero nagkataga gari nag-uyon naman siya gidiit. Happy birthday. Ano Tabi Pading Uka? Happy birthday. Pade. Yun na naman. Pade. Kung sa Tabi, Pade. Gari sige naman ang uro smile ni Kuan. Sige naman ang uro smile ni Madam Shi. Gari sige naman ang uro smile. Doon ako nagparang uro smile naman siya sa diyan sa kusina ninda. Para ulok-ulok naman kayo sa duwa. Tapos na naman nga kita. Good morning, Tabi Sendo. Mga kung kaya ni mga
Gusto ko ining pamilyang ini, mga marayon na mga gusto ko sila kaorta. Wala ko pa nakahampang si Pading Dan Boda, si Ma'am Nonet. Pero si Ma'am Shi Boda, si Pading Oka, nakahampang ko nakiperang bese. Alright, sige po, good morning Tabi ha. O happy birthday galala kay Denver. Pakisabi Tabi, Pading Dan, kay Denver, happy birthday ha. Sige po, okay, sige. Happy birthday kay Jolie Ann Pableo Oloteo from Ate Cel, Ate Tess and Auntie Del. Yan. Ang mga balita susunod na mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Kaya huni po ang mga bareta na dapat abangan digdi po sa saindong programa. Headlines, mga tugang local earthquake swarm na mamatian sa probinsya ng Masbate, tinawanin linaw ni Dr. Winchell Ian Sevilla Canfivoc Seismological Observation and Earthquake Prediction. Bishop Bong Bailo nakatala na magkondukta ng tulong aldaw na pastoral visit sa St. Joseph Worker Parish, Banqueron, Legazpi City sa Hulyo 19 hanggang 21. Sa lado nasyonal, primerong na aldaw kan trial, naging matrayon po sigon kay Senate President Win Gatchalian. PBBM naghanda na sa sayang sasabihon para sa SONA. Sa ibang nasyon, sobra 500 katao pighaditan na nagadan matapos na maglubog ang duwang lunadang pandagat sa Myanmar. Business news, posibleng pagitaas kan presyo ng petrolyo, pipabantayan kan Malacanang. Sa sports, defending champion ang Argentina, laog na sa finals kan FIFA World Cup matapos daugon an England. Health news, sinyales ng demensya, ipinaluwas kan mga eksperto. Detalyes kailan, mga tugang taon-taon lang sa DCGB, Bareta o GB News Express. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 6:01. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga darakulang bareta o kaya detalyes kan mga darakulang bareta kan aldaw. Nakatala na magkondoser ng tulong aldaw na pastoral visit si Bishop Joel Bailon kan Diocese kan Legazpi sa St. Joseph the Worker Parish sa Banqueron, Legazpi City pon Hulyo 19 sa kod 21, 2026. Parte kan pagbisita ang mga banal na misa, motorcade sa maniba-ibang barangay asin mga aktibidad pang jóvenes tangani na mas mapararompan pagtubod kan mga deboto. Mapo ng pastoral visit sa pagi kan opening rites asin banal na misa na papanginutan ni Bishop Bailon alas 8 nin pagkaaga sa St. Joseph the Worker Parish. Sa Hulyo 20 gigibuhon ang motorcade pon Bangkiruhan pasiring sa Bariis, Kagbakong asin Buena Vista. Nasusundan manin banal na misa sa Buena Vista Chapel alas 3 nin hapon. Hulyo 21 man libuton kan motorcade ang mga Bangkiruhan, Bagakay asin Imalnod bago gibuhon ang misa sa Imalnod Chapel alas 11 nin pagkaaga asin Madagos sa resettlement site sa San Francisco bago magbalik sa parokya. Parte man kan ultimong alon na pagbisita kan youth vigil activity nagigibuhon alas 6 sagkod alas 11 nin pagkabanggi sa St. Joseph the Worker Parish kung saan piglaoman na mapartisipar ang mga kahobenisan hali sa o tigkensing kahobenisan hali sa barangay o hali sa kada barangay na sakop kaini. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Sunod-sunod ang pagyugyog na kanindaga na namamatean ngunyan sa probinsya kan Masbate. Sarong klase ng earthquake swarm. Ini ang piglinaw ni FIVOC Seismological Observation and Earthquake Prediction Division Chief Dr. Winchell Ian Sevilla sa entrevista kan DCGB News. Sigon kay Sevilla, ang earthquake swarm iyon sunod-sunod na saradit na mga linog na nagtatama sa magkakaraning lugar kung saan kadaklan kan mga ini maluya sagkod moderato sa naang kusog.
Ipinaliwanag niya na posible man na magpadagos ang earthquake swarm sa laog nin pirang semana o bulan. Alagad sinabi ni Civilian na sa nagkapirang pagkakataon, ang earthquake swarm posible man na maging senyales in pagtama nin makusog na linog o pwedeng daiman. Limitan po, ibig sabihin kadalasan po, yung earthquake storm ay, miyan po, maramdaman po natin magdang linggo, ilang buwan, pero nawawala rin po. So, kaya lang po, meron ding mga occurrences na kung saan simula pala ito ng isang mas malakas na lindol. Tingog ni FIVOC Seismological Observation and Earthquake Prediction Division Chief Dr. Winchell Ian Sevilla sa entrevista kan DCGB News. 30 pesos na pigsisingil sa Piodoran Port, bako PPA ang nagsisingil. O kaya headlines na para sa alas 6 na bareta, kasalang bayan na ka-schedule ngunyan sa Ginubatan Albay. Jimmy nasalita sa report. Inganyar kan lokal na gobyerno kan Ginubatan sa panginginot ni Mayor Gemma Anonghoko ang mga naglilibin o mag-aragom na daipakanin kasamiento na mag-avail sa Kasalang Bayan 2026 programa ini para mapabilang na sa record kan local civil registrar ang legalidad kan ibahanin mag-aragom sa mga barangay. Mangyayari ini sa Agosto 9. Ngunyan na taon sa Operasyo Pavilion. Ang rekisito iyo ang birth certificate, sidula, asin valid ID. So mga interesado na mag-avail kayo ni, magpasyar lang sa LCR office sa Banuan kan Ginubatan para ma-comply ang mga requirements asin mailista sa naka-schedule na Kasalang Bayan. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB. Mientras tanto, nagkapirang mga aktibidades sa ibalong festival ng nangangapudan ng mga partisipantes. Karen Ala sa report. Padagos na nangangapudan nin mga partisipantes asin contingents an executive committee kan ibalong festival para sa mga naka-line up na aktibidades asin kompetisyon sa festividad nagigibong sa syudad kan Legazpi. An mga ini iyo an ibalong sing-off sarong singing competition, baile di ibalong regional dance showdown na sarong dance competition asin ibalong street dance workshop kung saan padagos pa ining nangangarapudan nin mga grupo na pwedeng maglalaban-laban sa bulan nin Agosto na iyong bulan na pagigibuan kan ibalong festival. Igwaman ngunya na pinagbubukas na nominasyon sa mga kabataan na pinag-apod na ibalong Youth Awards kung saan pinag-nominar o anap digdian mga kabataan na may makusog asin dedikadong backgrounds sa pagiging leader sa komunidad. An mga mechanics kan mga kompetisyonaan may hiling sa sarong Facebook page na may ngaran asin titulong Ibalong Festival 2026. Karen Ala, DCTV News. Albay Renewable Alliance o Albay Renewable Energy Alliance ipinangapudan ang pagpundo sa gabos na plano para sa privatization kan Aleco. Angel Mostasa sa report. Punduhon ang gabos na klase ng privatisasyon kan Albay Electric Cooperativo o Aleco dahil sa kontra kami kaini. Iniyan payag ni Rosemary Quintorday, ang presidente kan SLPCFI asin miyembro kan Albay Renewable Energy Alliance sa ginibong press conference kan Filipina Movement for Climate Justice o PMCJ sa Legazpi City. Kinawanan nindoon na dapat na magkondukta nin sarong independente, komprehensibo asin pampublikong audit para sa maabot sa 6 bilyon na utang kan Aleco asin punduhon muna ang gabos na pagbabayad sa utang sa guladain na ipapaluwas asin na pag-aadalan kan stakeholders ang nasabing audita. Kay puhan man na akoon asin ipa-otob ang modelong co-op to co-op asin pakikipagtabangan sa LGU na ipigsusyon kaneya bilang alternatibong sa privatisasyon. Kaibahan padigdian pagbilog man asin implementasyon kan sarong plano ang nirehabilitasyon na papanginutan kan mga miyembros konsumidores. Kay puhan man na siguruhon na gabos ng mga reforma ang maprotektar sa interes kan publiko. Kay bahanaan pagtataon ni na abot kaya na presyo kan kuryente asin ang pagpapakusugma sa promisa sa Albay na marealisar ang 100% renewable energy pag-abot kan 2030. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang alarmaryo may dagdagman na bareta sa lado lokal.
planong i-renovate ang opisina kan Legazpi City Health sa mga masunod na aldaw. Sigon kay Mayor Isiama Ismail, gigibuho na ining 3-story building. May elevator pa. At City Health Office, halo yun ang panahon na dahil nade-develop. Apisar kan kadakol na mga tao nagbisita digdi, lalo na ang mga may helang nagpipirila pa sa luwas sa gilid kan tinampo. Igawawot ko niyan kan na presenting administrasyon na maging presentable man ini, lalo na sa mga special na bisita. Ang dating 2-story building, gibo na ining 3-story. May elevator pa para dahil madipisilan ang mga pasyente, lalo na ang mga senior citizens at disabled. Parte sa naman ini sa mga programa sin proyektong pansalud na priority kan administrasyon ni Mayor Isiam Ismail. Alarmario, DCGB. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Municipal Agriculture Office Candaragalbay, diretso ang pagpapatraining sa mga paraoma. Joshua Bino sa detalye. Gulping mga aktibidad ang nakalinyadang ngunyan na bulan kan na Hulyo na pinag-organisar kan Municipal Agricultural Services Office o MASO digdi sa munisipyo kan Daragalbay katakod kan selebrasyon kan National Agriculturist Month asin Nutrition Month kunya na Hulyo 2026 kasarabay digdi ang pagkondusir nin mga patraining para sa mga paraoma kan Daragalbay na mayor na katuyuhan mapakusog ang sa indang mga karaman asin kapasidad pag-abot sa pagtatanom. Ehemplo kasodma Hulyo 16 presenteng taon nagkondusir ang nasabi ng opisina nin organic vegetable and livestock training para sa mga paraoma kan munisipyo. Naging sentro kan nasabi ng training, iyo ang may kinaraman sa konsepto kan organic agriculture production, sariling sistema nin pag-uuma, maday nakaipuhan nin mga synthetic na mga abono. Kung kaya, sigun sa pangayag ka na naunambito ng opisina na pinamamayuhan ni Municipal Agriculturist Meljic Matosinhos, pagpapadagos ang siring kaining mga aktibidad, parte kan sa indang paghinguwa na mapakusog asin mapalangkaw ang karaman kan mga paraoma sa Daragalbay. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas, mga tugang 12, makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Dumang kita sa report ni Jomar Bien sa Primer Distrito Canalbay. Road opening, pasiring sa Barangay Salvacion kan Malilipot, Pino Nana. Uya po ang detalye. Pinuna ang road opening pasiring sa Barangay Salvacion kan Malilipot Albay. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mayor Sinon Bulante. Sinabi kan alkalde na pinasubli siya nin bako kan gobyerno ng probinsya kan Albay alagad sagot kan na gobyerno kan Malilipot ang krudo na gagamiton digdi. Inunabitan kan alkalde na ang road opening iyon magahali sa barangay Napaukan Bakakay Albay pasiring sa Barangay Salvacion kan Banwaan kan Malilipot. Sa iya man na sinabi na kung sakali matapos tulos ang road opening na ini, ihingwahon niya na pati naman ang pasiring sa Barangay San Antonio Santikon asin San Antonio Solong magkaigwa naman nin road opening sa mga masunod na aldaw. Jomar Bien, DCGB. Iba pang mga bareta, mga tugang sa Lado Nacional, magbabalik. Oras po sa DCGB News Express, 14 makalipas ang alas 6 ng morning. GB News Express. News Express. GB News Express. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain.
Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Lunchtime na listeners, gutom na rin ba kayo? Para masulit ang lunch break, deserve natin yung meal na nakakabusog. Ang craving ko ay yung napaka-crispy, napaka-juicy at napakalaki na Chicken McDo na ngayon may bagong nakakabusog meals. Ang one-piece Chicken McDo ay may kasama ng choice of one-piece crispy chicken fillet o kaya one-piece mushroom pepper steak. May kasama ng small jing pa for only starting at 158 pesos. Price varies. 2 ulam tapos may drink in 1 meal, mapapa-tastify ka na, napakasulit. Kaya tara, order na. Now available in McDonald's stores nationwide. Try it, taste it, and tastify via dine-in, take-out, drive-thru, or macdelivery.com.ph. Promo runs from June 1, 2026 to September 19, 2026. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB-257576 Series of 2026. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po, madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa Lado Nacional. Ngunyan pong aldaw nin Biyernes 17 po kan bulan na Hulyo. An makatutok sa pagserbisyo sa mga nagitios, iyo po ang laman kanaging pangadji ni Senador Bongo may kinaraman sa ginibog impeachment trial ngunyan na simana. Ngunyan ay kadawang simana mga tugang kan impeachment trial sa Vice Presidente. Pinanginutan ni Senador Bongo bilang Senator Judge ang impeachment court nin sarong opening prayer. Sayang tinawanin doon na kung matapos na ang sinabi ng lakdang, matutok na dapat ang gobyerno may kinaraman sa pagserbisyo sa banwaan. Kasayang opening prayer sa sinabing impeachment trial, sinabi niya ini kan uminaging alaw na pinapanginutan niya ang sinabi ng opisyal tanganing padagos ng pagkapagtaunin serbisyo sa mga Pilipino dahil ang digdi. Padagos ang pangapudan kaini asin pangadji na dapat sa lalong madaling panahon makapokus ng gabos para sa paghatod din serbisyo lalo na sa mga Pilipinong nangangaipo. Bago magpo na impeachment trial, dati nang sinabi ni Go
nan tunay na kaipuhan kan mga Pilipino iyo ang tabang asin serbisyo asin bako pamumulitika. Mientras tanto, naging matanos po ang dalagan mga tugang kan impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte sa anum na aldaw na paghiro kan pagdangog. Sigon kay Senate President Sherwin Gatchalian, dakulang ambag kan duwang panel para mamantenir ang dalagan kan trial apisar kan Syrian in courtroom debate sa pagultanan kan duwang team. Sinabi ni Gatchalian na dakol ang Syrian in preparasyon kan Senado asin ang kooperasyon kan mga senador. Aktibong presensya kan Senate Sergeant at Arms sa iba pang bisita. Paliwanag kan Senate President na may aspeto din peace and order ang impeachment trial dahil sarong halangkaw na political figure ang pigdadangog kaya tirwan intensyon kan Senado ang seguridad asin katanusan kan pagdangog. Sa ibong nalado siguradong magiging exciting ang trial sa maabot na Lunes, Hulyo 30 na piglaoman na iluluwas man kan impeachment court ang desisyon sa pigahagad na subpena kan House Prosecution Panel. Sigon kay Gatchalian ang pigahagad na upag subpena sa mga dokumento. Iyon may kukonsiderar na pinakamahalagang aspeto kan reklamo. Sa pagi kan nasabing dokumento, mahiling kan korte ang kabilugan kan financial issue na pigdatapok laban sa isyu sa Vice Presidente. Nagpagiromdom ang Senate Impeachment Court na posible ining magpataw nin contempt sa sisayman na mabalgar sa mga regulasyon kay ni. Sigon ka Impeachment Court spokesperson Attorney Reginald Tungol na may poder ang Senator Judges para hagadon ang sa presiding officer na i-cite in contempt ang sisayman na partisipantes kaiban ang testigo, counsel o individual na nasa loob kan korte na nagpaparibok sa dalagan kan pagdangog. Posible man na magresulta ini sa pagkapreso, multa o pagpapatalsik sa mismong Senate Session Hall. Siring man sinabi ni attorney kan abogado o ni attorney Tungol na kaipuhan puunan na isumiter mo na ini kan sarong lado nin sarong senator judge bago makahiro ang korte sa kabilugan kay ni. Dahil sa korte iyang passive sa siring na issue, ngunya na igwapang natatada na 86 na trial days sa impeachment proceedings ni Vice Presidente Sara Duterte. Posibleng umabot sa God primerong quarter kan 2027 in impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kung mahalaba pandalagan kan pagdangog sigon kay Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reginald Tungol. Sinabi ni Tungol na apisar sa pagkakarkulong maabot sa 20 aldaw ang pagdangog base sa pre-trial order pwede pa ining madugangan dahil man sa ibang issue kan arog kan subpena. Paliwanag niya na dahil pwedeng diktahan kan impeachment court ang numero kan mga testigong ihampang kan prosekusyon as in defensa. Itinalaan man kan impeachment court ang 62 na trial days para sa prosekusyon para matukar ang 4 na articles of impeachment laban kay Duterte. Mantang 30 days man ang itatagama para sa defensa. Pigbibilog na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang sa iyang magiging speech para sa iyang ikalimang State of the Nation Address sa ultimong Lunes kang Hulyo. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na tatapos na kan Presidente ang sa iyang pagsurat sa magiging pahayag bilang preparasyon sa iyang SONA. Parte kang preparasyon kang Presidente yan pagipaghuron sa pamayo kan kada ahensya para maaraman ang update kan sa indang pigigibo. Alaga nagsayo mga opisyal na magpaluwas ng detalye kung ano ang magiging laman kang SONA speech kay ni. Katakod man kan kaipuhan kung imbitaran si Vice Presidente Sara Duterte na mag-attender sa SONA kang Presidente. Sinabi ni Castro na bako si Presidente Marcos Jr. nag-iimbitar sa mga bisita kundi ang House of Representatives. Ma-deploy ng medical team na may 30 miyembro ang mga ambulansya sa aldaw kan State of the Nation Address SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 27. Inang napag-araman kay Dr. Jose Luis Bautista, Hepe kan House Medical and Dental Services o MDS, katakod ka sa indang pigigibong preparasyon sa kalamang SONA kan Presidente. Sigon kay Bautista, pirming preparado sa major contingencies ang medical team. Sinabi kan opisyal na medical personnel asin i-deploy sa laog kan main building, partikular na session hall kung saan gigibuhon ang SONA kan Presidente asin magiging palibot kan Batasang Pambansa Complex. Ang medical personnel hali sa St. Luke's Medical Center, Diliman Doctors Hospital, Philippine Heart Center asin East Medical
Center para sa emergency response sa zona. Apera digdi may standby man para sa kadagdagan ng responders gikan sa Department of Health, local government units, Bureau of Fire Protection, PNP asin iba pang ahensya ng gobyerno sa luwas kan Batasam Pambansa Complex kung kaipuhan para sa emergency operations. Sinabi ni Bautista na may nakaserbing kwarto para sa emergency cases sa mga arog kan St. Luke's Medical Center sa Bonifacio Global City asin mga kataraning na ospital kung kinakaipuhan. Mga tugang iba pa niya itong mga bareta, makusog natin awanin doon ni dating NBI Director Jaime Santiago na malinaw na patakot kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin sa iyang pamilya ang binansagan na Oplan Romanov asin bako kay Vice Presidente Sara Duterte. Sigon kay Santiago na inot nang nagluwas ang nasabing termino sa ngimot ni Davao City Mayor Basti Duterte sa sarong rally kang Enero 2024 kung sain pinatanidan kay ng presidente na bago magkaturog isipon niya si Romanov asin ang nangyari sa indang pamilya. Nabigla si Santiago kan magbago ang mga ini umagbago ang naratibo matapos banggiton kan sarong vlogger na si Princess Maui ng Oplan Romanov nakasentro sa pamilya Duterte. Sa impeachment trial kan Martes, hinapot kan defense panel member na si Attorney Mark Vinluan ang testigong si NBI Director Jeremy Lutok kung nadangog niya na ang tataramo na Operation Romanov. Sinabi ni Lutok na nadangog niya ini kay Basti Duterte sin ginamit bilang patanid kay Presidente Marcos. Ang terminong Romanov kinuha kan Royal Clan kang Russia na namayo kan ika-17 siglo sagod sa sendang pagadan kan 1919 sa taho ka nagkaperang versyon mantinidong sentro kan isyu ang tunay na kamautan kan nasabing operasyon asin konsisay ang totoong target kan Operation Romanov. Bareta sa ibang nasyon, mga tugang makalipas kan mga patalastas. News Express. News Express. GB News Express. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan! Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan! Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Maginet. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces, sa kalidad sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/alpaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Robvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Robvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwanaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Robvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Robvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Robvax Tabaco, beside Siga Hospital. Robvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Robvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Robvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Robvax Pilar, Robvax Castilla, Robvax Piuduran, and Robvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Robvax. Rain, rain, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix!
Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Smile always! GB News Express. News Express. GB News Express. Baretang unyan mga tugang sa ibang nasyon, pighaditan po na nagadan ang sobra sa 500 katawo matapos maglubog ang duwang lunadang pandagat sa baybayon kan Myanmar sa nakaaging aldaw sigon sa report kan ahensya kang United Nations. Nawaranin kontak ang primerong bangka matapos maghali sa may lunad na maabot sa 250 katawo pigtutubunan ng paglubog kan ikaduwang bangka sa parte kan Ayeyarwady Coast sa Myanmar. May lunad na 280 na pasahero, kadaklan sa mga pasahero ng mga refugee hali sa minoriyang Rohingya Muslims. Ang Rohingya pirming naglunad sa mga bangka nagibo sa kahoy para magdulag sa bayolensya sa Myanmar asin sa surusuan na refugee camp sa Bangladesh. Target nindang makaabot sa katanaling na nasyon arog kan Malaysia, Indonesia o Thailand sa paglaom na magkakaigwan ng kaligtasan asin oportunidad. Sigon sa UN High Commissioner for Refugees o UNHR asin International Organization for Migration, ang IOM, nagbiyahes ang mga bangka sa luwas kan regular na sailing season kung sa ino arin maringis asin delikado ang kadagatan. Business news, ipinag-orden mga tugang kan Malacañang o pinag-ordinan kan Malacañang ang Department of Transportation o DOTR asin iba pang ahensya kan gobyerno nabantayan ng hiro kan protesta kan produktong petrolyo dahil sa nagapadagos nagyera sa Amerika asin Iran. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na sinugo ni si Secretary Giovanni Lopez na pag-adalan ang sitwasyon asin balansihon ang pangyayari, partikular na ang posibleng pag-itaas sa pamasahe dahil sa nagpapadagos na labanan entre kan Amerika asin Iran bako harayo na magitaas naman ang pangkinaba na presyo kan petrolyo. Siniguro man kan opisyal na may mga nakahandang ayuda ang gobyerno para sa transport sector in kaso sa giraray na mag-init ang tensyon sa pagultanan kan Iran asin Amerika. Katakod man sa kahagadan kan grupong Pasang Masda kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., ibinalik ang pisong dagdag pamasahe na sinuspindir kan Marso. Sinabi ni Castro na kaibahan ini sa pig-aadalan ni Secretary Lopez asin halato na sana ang magiging rekomendasyon kan mga ini. Sports news, abante na po sa finals ang FIFA World Cup 2026 na ang Argentina matapos daogon ang England sa 2-1. Enot nang nakarehistro ng goal ang England alagad din indainin na outro dahil sa makusog na depensa kan Argentina. Pigo konsiderar na hero kan Argentina si Enzo Fernandez kan mailawog kaini ang goal para ipatas ang 1-1 sa kawat na ginibo sa Mercedes-Benz Stadium sa Atlanta, Georgia. Nailaog man ni Lautaro Martinez ang winning goal sa nagkape ng minutong natatada kan second half
dahil o dai man nakarehistro nin goal si Lionel Messi para sa Argentina, alagad hinangaan siya sa pinahiling kaining depensa kontra sa England dahil digdi depensa kan Argentina sa indang titulo sa Spain sa maabot na Domingo, mantangan England makakatalaan man o makakalaban ang France para sa third phase kaini. Report sa kamugtakan kampanahon kasabay mga tugang ang pag-asa sa paagi ni o kaya health news muna tayo. Kasabay mga tugang si News Director Mar de la Cruz, hali po dyan sa News Base kan DCGB. 6:37 oras sa Pilipinas. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ang demensya nakaka-apekto sa lambang individual sa magkakaibang paagi sigon sa mga eksperto. Sendang sinabi na dapat maraman ang common signs and symptoms ng demensya araw ka mga binasunod, pagiging malingawon sa mga bagong pangyayari o events o maging pangaran, nami-misplay sa mga bagay, nawara mantang naglalakaw o nagdadrive, feeling confused maski sa mga pamilyar na lugar, kadetisilan resolbiran ang problema o humibo ng desisyon, kadetisilan na sundan ang pag-uroron, asin na kadetisilan sa roal daw na aktibidad. Mendos na si Gunman sa World Health Organization o WHO, na minabago uncommon good as in ugali kan may demensya arog kan pagmati na dai napamugtak o anxious mamundo o dagit manungod sa kawaran ni memorya nagbabago ang personalidad bako tamang pag-uugali pag-iwas sa trabaho o social life as in kawaran ng interest sa pagmati o feelings kan iba. Health news from Newsbase, Mardela, dahin iba. May mga araw kan Junior, maski aki pa, di ba? Maski aki pa, maski bako pa may edad, may demensya ng iba eh. Hindi na mamatayan ang feeling kan iba. Pero siya ba, feel na feel ninda. Bakayo? Hala. Ano daw yung hilang net? Bako ito demensya? Aki pa, din na feel ang feeling kan iba. Hindi pansin na. Pag-asa, mga tugang kasabay po si Milvin Almuela sa kamugtakan kampanahon. Sa inyo na pet sa Hulyo 17, 2026, sa aldaw ng Biyernes ng pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon, Southwest Monsoon o Paros kang kabagat, ang padagos na nakakapekto sa pinakapuro kang Norte kang Luzon, mantang diglis sa Kabikulan, magiging bahagyang panganuron sagkod sa panganuron na kalangitan, na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot kang localized thunderstorm. Ang Paros ay maluya sagkod moderato, nahali sa sursulnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin karigatang kang Kabikulan, magiging banayan sagkod sa moderato ang pag-ukol. Mantang sa inyo na pagkaldaw, mayo man kitang nahihiling na anuman na route kang panahon, araw kang low pressure area o bagyo na maaaring makapekto sa tuya sa masunod na tulong sagkod 5 aldaw. Mantang temperatura bigla umang poon 26 sagkod 33 grado sentigrado. Kasi nangal daw ay nagsirang kasumagong alas 5:27 ng pagkaga. Kasi masulnog pa yan na alas 6:16 ng pagkahapon. Ini sa Melvin Almohela reporting live, aliligdi sa DOS, Pag-asa, Legazpi. Salamat Pag-asa sa report. Mga tugang, iyan pong mga bareta na sendong nadangog ngunya na pagkaga. Nakaiba niya to dyan ang Mega Force Patrol. Siriman ang report kan o kaya ang mga baretang sinurat din the News Director Mar de la Cruz. Ali po dyan sa News Base, katubang si Jenny Baliaran, Nicole Ann Gloriani asin Shara May Leron. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma! Sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network, malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po.
mula enrollment hanggang employment. Oo, siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kuya nyo ba nin hashtag HopeCore? Kung iyo, ilingon nindo sa online so hashtag isimaging best mi storya nin dati mga MacDo crew members. Nakakainganyo. Igwa mga nagpun sa MacDo bilang crew members, ngunyan, nakamtanan ninda so sa inda mga dream jobs. Igwa mga naging nurse, teacher, journalist at pro volleyball player pa. Kadakol sa inda nagpuon sa crew member at nagtalubo bilang manager na mamayukan sa iyang sadiring grupo. Sa kuyang orgulyo para sa inda. Sa mga istorya ninda, isimaging best mi talaga sa MacDo. Perfecto ang sinang setup para sa working students, ninulis sa urog ninda, flexible schedule. Sinda mag-a-adjust depende sa katungdanan mo sa eskwelahan. Igwang pagtutulungan din, kaya masasarigan mo ang pagtatrabangan nin lambang co-crew members mo. Igwa sinang world-class training na matabang sa imong pag-usuwag. Talagang isimaging best mi. Kaya, kung ika naghurup-hurup sa pag-apply, dibuhon mo na. Visit MacDo PH Careers Facebook page or visit the nearest MacDo store near you to apply. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pag tayo'y may sakit,
gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Baretang kulalapnit! Sige daw, aramon ta daw, mga tugangan, mga katsismisan. Bukod daw. Sisay daw ini. Daw nindo. Natamog mahundo ko ngunyan daw. Daw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Huwag mo na kunya lot. Nakakaon akong ibos. Masira mo na ibos. Ma'am Nonet, salamaton tabi Masira mo so ibos. Ha, relax yun yun. Huwag para hero ha. Relax lang. Ako muna ang manamit Ako sa tinaunan. Kaya relax ka lang iyo. Pero sa iling ko tataunan takata masiramon. Ma'am Nonet, salamat po sa ibos ha. Salamaton po. At sabi ko sa mo Junior, birthday ko niyan kang ihado ko. Ihado ko, siya sana nagbibigay akong ihado niya muna ako. Salamat po Ma'am Nonet at saka kay Sir Dan ha sa masiramo na ibos ngunya na. Paborito kong kuan. Dapat ang partner kan Junior bihon. Ay, wala ngayon o'y kibihon. Wala ngayon. Ako nang bahala kan bihon. Iyo, ako na pang mabakal kibihon taon. Joshua! Good morning, Joshua! Oha! Good morning, Biting! Good morning! Good morning sa mga parantaba. Good morning kay Sir Arnold Florcha. Yan ha. Buda sa mga miyembro kan Barangay Council, kan Barangay Pawa, Legazpi. Good morning Sir Arnold. Diyan sa Pawa. Maray na aga. Sa mga taga Pawa, Legazpi. Good morning kay amigong King Reginaldo diyan po sa Barangay Bangkirohan. Tama Noy? Ihado? Tama. Ihado? Tong. Gano'n kikig ka Gano'n ka pa preparado Madali na. Madali na. Hindi si ihada kon muya. Pag nag-roll back na. Ano? Pag nag-roll back. Pag nagbalik na sa 50 pesos ang litro kan diesel. Sige, go ahead, ihado. Disay daw ini. Aha. Elected official sa sarong munisipyo. Napig-uurulukan kan mga kabataan sa sarong barangay. Kawasa, Riparo, na mahilig sa naman ini sa picture taking. Aha, okay. Ang istorya bipi. So grupo nin mga kabataan sa sarong barangay. Nag-organisar nin sarong event. Aha. Ngunyan. Bago magtuon ang event. Pig-solicitan si official. Pig-solicitan. Okay. Solicit. Solicit ng solicit. Solicit kaan. Nag-solicit. Ano? Sinulisitan. Ngunyan. Ang problema, si official,
Labi man dadi PNB, ang pagkakuripot. Okay. Pero ngayang napiritan sa nang magtao. Okay, tapos? Tirang simana ang nagdurar ang aktibidad. Okay. Asin kadakol na iba pang mga opisyal ang talagang nagsuporta. O garing, o nila. Kanto katapos kan event, tiripon-tipo na ang mga kabataan para sa seremonya. Ining si opisyal, natig sa sabing kuripot, iyo pang na inuton, uminabot dumaan sa video. Tig sa sabayan, gabos na picture taking. Dahil baya ngayon natanglay magparangirit. Pagkauya mo naman ang mga taliman iyan. Tama. Ano lang, grabe nga si Sir pa picture o. Para sa panghiling na natanglay magparangirit. So mga imbitadong batang pagngirit baga paminsan bako man marayong kunday ka man ki, di ba? Kunday ka man ki ano ini. Kunday ka man ki ano ini ki bigulukan, di ba? Baga. Maray nagatabi pa de sa sakon na mga kabarangay asin pag-iriba ko sa konseyo sa barangay asin para sa dangog para dangog asin para dangog mo asin sa ni Joshua. Si Kapitan Toy nag-text. Ay, nabarahas. Si Kapitan Toy bako na mahilig sa picture taking? Mahilig sa? Iba man ang hilig ka ini? Kasabay ko ni sa UST. Ang hilig niya sa kuan. So, ang hilig niya serbisyo publiko. Dako lang natabangan. Ano? Dako lang natabangan. Dako lang natabangan ni Kaptoy sa totoo lang. Mas kanyaon pa siya sa kanyaon siya sa Aquinas kay ito, kay Bako. Dako siyang natatabangan. Totoo lang kaya. Basta matinabangon ini. Halimbawa, di pa naghahagad kita bang? Titawaran niya na. Na-x-ray niya ang pangangaipukan sa rong persona. Duman sa natin dog sa gate ka na Aquinas University ka ito. Napasala naman ang istorya ko sa imo pa de. Okay, ngunyan. Dahil maya ngayon natanglay magparangirit. No. Maray-rahay mangyayabos, at kayo mang diskarte. No. So mga imbitadong guest na ho dyan. Ata na. Ini-issue official, yung sila inuton. Amog-amog ngayon sa pagpapabida. Uli, maski ano ngayon pabida, bistado ka na. Tama sa na ngayon dulag-dulag. Pero bantay sa lakay, pag nagbunga na. Iyo man nga. Ikaw man, mga araw talaga ka, Joshua? Tiniwalaan mo. Tapos, tiniwalaan mo pala. Pigsugo-sugo. Yun na pala nito. So, nakaabante. Sabi ka padiyon ko, yaman daw ka na, kuwang ko. Uy na, kaopisina ko, nata. Pigusugo ko. Maghatod, ara mo na baga. Hawano ka. Pag-abot pala naman sa pigusugo ko, ang sabi, hali sa iya. Hindi nga yan, bako na ngayon hali kay boss. Nga ko, dahil ka madagit. Iyan nga akong kaduratan mo, punduhon mo, nga hindi kang problema. Diba? Masali ka. Ay tama ka nga pa di. Iling nga ako, di akong problema sa buhay. Panay pigusugo. Natusunta ka. Dahil kibig mo pa ay marauton ang pait mo ihado. Marauton ang pait mo Ding susugoon. Ay, may pwedeng sugoon. Di man kipapadumanan para sugoon. Ngunyan. Ano? Ngaya be, dili ngaya. Bako na niya kay boss, tako na ini. Sako na ngaya ini. Ay, so sweet naman. Okay. Ngunyan. Pangyari. Si opisyal. Nasupog naman maghambang. Sa mga kabataan.
basta ninadulok ini sa grupo-grupo para mag-picture taking. Ito na tara naman kan iba. Iyan. Okay. Ay, nako. Uha! Pasiguro ka na ni. Goodbye. Pangyayari sa maabaka. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on na tayo later. Nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatutulong ang araw-araw na pag-inom ng liver aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus Multivitamins. May mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na proteksyon o may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon na nagpapagaling sa liver injury. It prevents damage sa liver cells in age and regeneration. Ang nadamage na atay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil maaari itong maging support o makatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi lang kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Kaya dapat mag-liver up na. Ang Liver Aid ay available po yan sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na DCGB, Bareta alas 7. Goodbye, mabuhay.